Cara membuat efek audio di Premiere Pro. Yang akan saya jelaskan ada dua. Yang pertama itu efek suara HP, yang kedua adalah suara di dalam air. Oke, langsung ke caranya. Untuk suara HP, kita menggunakan efek yang namanya high pass. Kita siret ke bagian audio kita. Nah, suara sudah seperti HP. Kita lihat. Oke, wow. tes 1, 2, 3, bagaimana kualitas suaranya ya seperti ini. Oke, cara yang kedua, langsung ke caranya. Yang kedua ini mirip, tapi namanya beda, yaitu low pass. Nah, ini kita drag, bisa kita atur di bagian efek dan preset, hingga suaranya seperti ini. Oke, tes 1, 2, 3, bagaimana kualitas suaranya ya seperti ini. Efek suara ini memang cocok dibuat vlog seperti itu, namun kalau di Premiere ini lebih manual dan bisa diatur frekuensinya, yaitu lebih enak sih untuk profesional. Oke, mantap banget video ini, saya kelar mungkin manfaat. Terima kasih. Piye kualitas webcam? Ini bukan kamera loh, webcam laptop badal. Webcam 720p. Bagaimana? Aduh.